Чӑваш халӑх артистки Лариса Родик пуш уйӑхӗнче студентсемпе шкул ачисене тӗрӗс калаҫма вӗрентсе лекци вуланӑ. Халь вара вӗсен ҫитӗнӗвӗсене хакламалли вӑхӑт ҫитнӗ. Шупашкарта вырӑс драма театрӗнче кӑмӑл тӑвакансем валли ирттерекен тренингра манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Я-я! Я-я! Ҫук-ҫук, чӗлхесӗрсем мар ку ачасем. Вӗсем пӗр чарӑнми те калаҫма пултараҫҫӗ. Пулас актерсем ҫапла ӑнланмалла мар сассем кӑларса хӑйсене сцена ҫинче тытма вӗренеҫҫӗ. Паян кунта мастер-класс иртет. Мастер-класс сӑмах ҫинчен. Пирӗн хушра ҫынсем питӗ япӑх калаҫаҫҫӗ, питӗ япӑх калаҫаҫҫӗ. И вырӑсла та, чӑвашла та унсене йывӑр ӑнланма. Эпир паян кунта дикци, дикци вӗренетпӗр. Дикци вӑл питӗ нумай, питӗ нумай, питӗ нумай вӗренмелле. Вӑл пулӑшать, пулӑшать калаҫма. Тӗрӗс сывлама пӗлмелле. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне хӑвна лӑпкӑ тытмалла. Пурте ӑнланмалла е илтмелле калаҫмалла. Ҫакна тата ыттине те Чӑваш Республикин халӑх артистки Лариса Родик хӑнӑхтарать. Ҫак хӑнӑхтарусене тусан пӗр чӑрмавсӑрах татӑклӑ, йӗркеллӗ, чӗрӗ, ӑнланмалла калаҫма пулать. Ҫакӑ вара пулас сцена ӑстисемшӗн чи кирли. Лариса Владимировна тӗрӗс калаҫма вӗренесси актерсене ҫеҫ мар, ытти профессири ҫынсене те кирлине палӑртать. Театр ҫулталӑкӗнче кунта ӑсталӑх класӗсем татах та йӗркелеме шухӑшлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Вильев.